El sol de Sevilla se hundía como una herida abierta en el horizonte, tiñendo el Guadalquivir de sangre anaranjada, cuando oí el grito de mi madre rompiendo el silencio de nuestra casa en Triana. «Ángela, no. Dios mío, ¿qué has hecho?», sollozó mientras yo, con solo 14 años, sentía el mundo derrumbarse bajo mis pies descalzos en el patio de la escuela. Aquel beso robado a mi mejor amiga en el recodo de los Naranjos no era pecado, pero para el director y los murmullos de los padres, era el fin de mi inocencia. Corrí hacia casa esa tarde con el uniforme escolar arrugado y el corazón latiendo como un tambor flamenco enloquecido, sabiendo que mi secreto acababa de estallar como una granada en la fachada de nuestra familia devota. Mamá me esperaba en la puerta con el rosario entre los dedos temblorosos, y en sus ojos vi no solo vergüenza, sino un abismo de culpa que ella misma había cavado años atrás con sus silencios sobre el amor prohibido. Me llamo Ángela, y esta es mi historia, tejida con hilos de pasión y traición en las venas ardientes de Sevilla. Aquel día, el de mi expulsión, el aire del patio escolar olía a azahar marchito y a promesas rotas. Tenía 14 años, el cuerpo aún torpe en su despertar, y un corazón que latía al ritmo de los ojos verdes de Lucía, mi compañera de pupitre. No era solo un capricho infantil, era el primer fuego que me consumía, un anhelo que me hacía susurrar su nombre en las noches de insomnio bajo las sábanas bordadas por mi abuela. La escuela era un convento laico en el corazón de la Macarena, donde las monjas nos enseñaban a ser mujeres piadosas, a rezar por un futuro de maridos y hijos. Pero yo, con mi pelo negro revuelto y mis rodillas siempre raspadas de trepar olivos, soñaba con algo más salvaje. Lucía era rubia como el trigo de Andalucía, con pecas que bailaban cuando reía, y un día, en el jardín secreto detrás del muro de piedra, nuestros labios se encontraron. Fue un roce fugaz, dulce como el mosto de uva, pero suficiente para que una compañera chismosa lo viera y lo contara todo. El director, un hombre de bigote gris y mirada de inquisidor, me llamó a su oficina esa misma mañana. «Esto es un escándalo, niña. Tu familia será informada. No toleramos desviaciones en esta casa de Dios». «Desviaciones». La palabra se clavó en mí como una espina de cardo. Mamá llegó corriendo con el delantal aún manchado de harina de sus torrijas matutinas, y ante sus ojos vi como el mundo de nuestra humilde casa en Triana se resquebrajaba. Papá había muerto años antes en un accidente en el puerto, dejándonos a ella y a mí solas contra las deudas y los juicios de los vecinos. «Mi hija no es así», gritó mamá al director, pero su voz temblaba, traicionada por el rubor en sus mejillas. En el camino de vuelta, caminando por las calles empedradas donde los flamencos improvisaban en las tabernas, me miró de reojo. «Ángela, ¿es verdad? ¿Eres como ellas?». No respondí. El silencio entre nosotras se hizo espeso como la niebla del Guadalquivir en invierno. Aquella noche, mientras ella rezaba arrodillada ante la Virgen de la Esperanza, yo empaqué una mochila con lo esencial, un vestido viejo, el collar de mi abuela y el diario donde escribía mis versos prohibidos. Al amanecer dejé una nota: «Mamá, volveré cuando entienda cómo amar sin romperme». Subí al tren hacia Madrid con el corazón en un puño y el eco de su llanto en los oídos. Sevilla se alejó como un sueño borroso, pero su pulso, ese compás de guitarra y taconeo, nunca me abandonó. En la capital encontré refugio en una pensión barata cerca de la Puerta del Sol, trabajando de camarera en un café literario donde los poetas declamaban versos de Lorca. Fue allí donde aprendí a disfrazar mi dolor con sonrisas, a ignorar las miradas de los hombres que me cortejaban y a buscar en las sombras a alguien que entendiera el vacío en mi pecho. Pasaron los años como ríos caudalosos. A los 18 me mudé a Barcelona, atraída por el mar Mediterráneo y la promesa de libertad en sus ramblas. Estudié Bellas Artes en la universidad, pintando lienzos que sangraban azules y rojos, inspirados en el flamenco que bailaba en mis venas. Pero el amor, ese fantasma caprichoso, tardó en llegar. Tuve affairs fugaces, una bailarina con ojos de gitana que me dejó por un torero, una escritora que prometió eternidad pero huyó al amanecer. Cada ruptura era una puñalada, recordándome la herida de Sevilla, el rechazo de mamá que nunca curó. Entonces, a los 25, la conocí. Alicia. Estaba en una exposición en el Born, admirando un cuadro de mujeres entrelazadas en un abrazo eterno. Ella era alta, con el pelo corto como un chico de los años 20, ojos castaños que brillaban como el aceite de oliva bajo el sol, y una risa que rompía el hielo de mi reserva. «Ese rojo es fuego sevillano», me dijo señalando mi pincelada.
Hablamos hasta la medianoche en un bar de tapas, compartiendo vino tinto y confidencias. Descubrí que era de Córdoba, pero había crecido en Sevilla, en el barrio de Nervión, hija de un empresario de aceite y una madre devota que coleccionaba santos. Alicia era profesora de literatura en una escuela secundaria, apasionada por las novelas de Carmen Laforet y los poemas de Alberti. El amor no elige fronteras, me susurró una noche mientras caminábamos por la playa de la Barceloneta, con el mar lamiendo nuestros pies descalzos. Nuestras manos se entrelazaron por primera vez bajo las estrellas, y sentí que el mundo, por fin, encajaba. Vivimos juntas en un ático con vistas al mar, donde las mañanas olían a café y jazmín, y las noches a susurros de promesas. Ella me enseñó a perdonarme, a ver mi expulsión no como una maldición, sino como el nacimiento de mi verdad. Pero el pasado, como un fantasma andaluz, siempre regresa en la feria de abril. Una carta de mamá llegó un día de lluvia torrencial. Hija, tu hermano pequeño se casa. Vuelve a Sevilla. Hay cosas que debo decirte. Mi hermano Carlos, 10 años menor que yo, el niño que dejé atrás con sus juguetes de madera. Alicia me animó, ve, amor. El cierre es el puente al futuro. Así a los 30, regresé a la ciudad que me había escupido con Alicia a mi lado, pero guardando un secreto que ardía en mi vientre como una brasa, estaba embarazada. No de un milagro divino, sino de una donación anónima en una clínica de Barcelona, un paso que habíamos planeado en secreto, temiendo el juicio de un mundo que aún nos veía como aberraciones. Sevilla me recibió con su calor sofocante y sus calles laberínticas, como si el tiempo no hubiera pasado. Mamá, ahora con arrugas que surcaban su rostro como grietas en la arcilla del Guadalquivir, me abrazó en la estación de Santa Justa con lágrimas que no eran de reproche, sino de alivio. Has crecido, mi niña. ¿Y traes una amiga? Alicia sonrió extendiendo la mano. Soy Alicia, señora. Un placer. La tensión flotaba en el aire como humo de incienso, pero mamá cocinó paella esa noche, y por un momento fingimos que las heridas eran cicatrices invisibles. La boda de Carlos fue en la catedral, un torbellino de mantillas blancas y rosas rojas. Bailamos sevillanas en el salón de la Alameda, con el eco de palmas y guitarras. Alicia, con un vestido rojo que acentuaba su gracia cordobesa, giraba conmigo bajo las luces, y por primera vez sentí que Sevilla nos bendecía. Pero entonces, en la sobremesa, mamá me llevó aparte al patio de su casa, donde el limonero aún daba frutos amargos. Ángela, hay algo que debes saber. Sobre tu expulsión. No fue solo el beso. Yo lo supe antes. Tu abuela, mi madre, era como tú. La echaron de su pueblo en Granada por amar a una mujer. Y yo. La abandoné por miedo. Sus palabras fueron un trueno. Mi abuela, la que me contaba cuentos de moriscas valientes, había vivido mi misma sombra. ¿Por qué no me dijiste?, le grité con la voz quebrada. Porque el miedo es heredado, hija. Como el amor. Lágrimas corrieron por mi rostro y por primera vez la abracé sin reservas. Pero el secreto en mi interior pesaba más, ¿cómo decirle que Alicia y yo íbamos a ser madres? El clímax de esa noche se avecinaba, envuelto en malentendidos que Sevilla, con su historia de pasiones traicionadas, sabía tejer con maestría. Los días siguientes a la boda fueron un bálsamo engañoso. Mamá nos hospedó en la casa familiar, una corrala trianera con patios de azulejos donde el eco de las vecinas chismorreando se colaba por las rejas. Alicia y yo compartíamos la habitación de mi infancia, con su cama estrecha y pósters descoloridos de la Virgen del Rocío. Esto es como un sueño sevillano, murmuraba ella por las mañanas, mientras yo vomitaba en el baño por las náuseas del embarazo. Guardábamos el secreto como un relicario, planeando revelarlo en el momento perfecto, quizás durante una cena familiar bajo las estrellas. Pero Sevilla, con su alma celosa, no permite secretos impunes. Una tarde, mientras paseábamos por el Alcázar con sus jardines de naranjos en flor, Alicia recibió una llamada. Su rostro palideció bajo el sol implacable. Es mi hermana, de Córdoba. Mi ex Elena ha estado hablando sobre nosotras. Elena, la sombra de su pasado, una abogada ambiciosa que había roto con Alicia años atrás por no poder con la presión familiar. Ahora, casada con un viñador respetable, había visto fotos de la boda en redes sociales y decidió envenenar el pozo. Dice que eres una fugitiva de Sevilla, Ángela.
Que tu madre te desterró por ser una depravada. La palabra me golpeó como un latigazo de saeta en Semana Santa. ¿Cómo se atreve? No sabe nada. Alicia me calmó besando mi frente sudada. Es celos, amor. Elena siempre odió que te quisiera tanto. Pero el daño estaba hecho. Esa noche en la cena con la familia de Carlos, tíos devotos y primos ruidosos, noté las miradas oblicuas. Mi tía Remedios con su crucifijo reluciente me susurró al oído, cuidado, sobrina. Sevilla no olvida. Oí que volviste con compañía. El vino se me atragantó y salí al patio a respirar el aire cargado de jazmín. Allí bajo la luna llena que iluminaba los geranios rojos, mamá me encontró fumando un cigarrillo a escondidas, vicio que Alicia me había ayudado a dejar, pero que resucitaba en crisis. Hija, ¿qué te aflige? ¿Es esa Alicia? Es guapa, sí, pero ¿es estable? Su preocupación era un velo sobre el abismo. Le conté sobre Elena, sobre los rumores que volaban como golondrinas en primavera. Mamá suspiró, sentándose en el banco de hierro forjado. Los chismes son el pan de Triana. Pero hay algo peor. Tu abuela no solo fue echada, se suicidó, Ángela. Por el peso del secreto. Juré no repetir su error, pero te fallé. El mundo se inclinó. Mi abuela, la mujer de las risas contagiosas y las manos hábiles en la cocina, había terminado sus días en un pozo de Granada, ahogada por el honor mancillado. Mamá. ¿Por qué guardaste eso? Ella lloró confesando cómo su padre, mi abuelo, la había obligado a callar, a casarse con papá por conveniencia. El amor de las mujeres es un fuego que quema, hija. Pero también ilumina. En ese momento de vulnerabilidad, casi le revelo mi embarazo, pero un grito desde la casa nos interrumpió. Carlos, ebrio de Jerez, discutía con su novia sobre tradiciones puras. Alicia, ajena a la tormenta, planeaba una escapada a Itálica, las ruinas romanas cerca de Sevilla, para reconectar. Fuimos al día siguiente en un coche alquilado que olía a cuero nuevo. Las columnas caídas y los mosaicos agrietados eran un espejo de nosotras, bellezas rotas por el tiempo. Nos besamos entre las sombras de los anfiteatros, con el viento susurrando secretos antiguos. Te amo, Ángela. Pase lo que pase, dijo ella, su mano en mi vientre a un plano. Pero el teléfono vibró de nuevo, un mensaje de Elena. Dile a tu sevillana que su madre me llamó. Sabe todo sobre el pecado de su hija. Y ahora, con un bastardo en camino. ¿Bastardo? Mi sangre se heló. ¿Cómo lo sabía? Alicia palideció al leerlo. Debe ser un farol. Pero... ¿le contaste a alguien? Negué con la cabeza, pero el pánico creció. Regresamos a Sevilla en silencio, el paisaje de olivares burlándose de nuestra frágil paz. Esa noche confronté a mamá en la cocina, donde removía un guiso de conejo. ¿Llamaste a la ex de Alicia? ¿Le dijiste sobre el bebé? Sus ojos se abrieron como platos. No. ¿Bebé? ¿Estás? La verdad estalló, le conté todo entre sollozos sobre la clínica, la donación, nuestro sueño de familia. Ella se derrumbó en una silla, el cucharón cayendo al suelo con un clangor metálico. Dios mío, Ángela. Es un milagro. Pero en esta familia, los milagros traen tormentas. El malentendido se enredó como las enredaderas del alcázar. Mamá juró no haber llamado a nadie, pero Elena tenía pruebas, un número sevillano en su registro. Sospeché de mi tía Remedios, que siempre husmeaba en los cajones. Alicia, herida por la filtración, me miró con ojos nublados. ¿Confías en mí, Ángela? ¿O en tus raíces tóxicas? La duda se clavó como una daga. Esa noche dormimos espalda con espalda, el espacio entre nosotras más ancho que el Guadalquivir. Al día siguiente el conflicto escaló. En la Plaza de España, durante un paseo forzado para arreglarlo, Alicia explotó: tu familia nos destruirá. Elena dice que tu madre la llamó para advertirle sobre ti, sobre cómo te echaron de niña por ser una pervertida. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Es mentira. Mamá ha cambiado. Pero las palabras de Elena, reenviadas por WhatsApp, eran veneno puro, capturas de conversaciones inventadas pero convincentes.
Huyendo de la multitud de turistas, nos refugiamos en un café en Las Setas, donde el aroma a churros no podía endulzar el amargor. Quizás debamos irnos, propuse, tocando mi vientre. Barcelona nos espera. Alicia negó, su mandíbula tensa. No huiré como tú lo hiciste a los 14. Enfrentémoslo. Su coraje me avergonzó, recordándome mi propia cobardía juvenil. Regresamos a casa, donde mamá nos esperaba con una carta amarillenta, las confesiones de mi abuela, halladas en un cajón secreto. Léela, hija. Para que veas que el amor sobrevive a la traición. Las páginas temblaban en mis manos. Mi abuela escribía de su pasión por una moza de taberna en Granada, de la boda forzada, del hijo mi mamá nacido de resignación. No repitas mi silencio, hija mía. Lloramos juntas las tres en el patio, bajo la lluvia repentina que lavaba las losas. Pero el clímax acechaba. Esa noche Elena apareció en la puerta, no como enemiga, sino como mensajera. Alicia, tu hermana me pidió que viniera. Hay un secreto mayor, la donación. No fue anónima. El donante es el hermano de Ángela. El mundo se detuvo. Carlos, mi hermano inocente, había donado esperma años atrás en una clínica de Córdoba, por dinero, sin saberlo. El lazo de sangre, prohibido e inesperado, nos ataba en un nudo gordiano de incesto accidental. PHNN y horror me invadieron, mientras Alicia se ponía pálida como un sudario. La revelación de Elena cayó sobre nosotras como una procesión de pasos en Semana Santa, solemne, inexorable, aplastante. Estaba allí en el umbral de la casa trianera, con un abrigo negro que contrastaba con los geranios rojos del patio, su rostro afilado por años de rencor. No vine a herir, Alicia. Tu hermana Clara me lo contó todo. La clínica confirmó la coincidencia genética esta mañana. Es Carlos. Mi hermano, el novio risueño de la boda, el chico que me idolatraba de niña, era el padre biológico inadvertido de la vida que crecía en mí. Alicia se tambaleó apoyándose en el marco de la puerta, sus ojos castaños nublados por una tormenta de incredulidad. ¿Cómo? Fue anónimo. Elegimos esa clínica por privacidad. Elena, con voz suave como el aceite que su familia producía, extendió un sobre con documentos, resultados de ADN preliminares sellados por la clínica. Clara investigó por curiosidad, después de ver fotos de la boda. Carlos donó hace 5 años, por una emergencia económica. No lo sabe nadie. Hasta ahora. Mamá, que había salido al oír voces, se congeló en el pasillo, el rosario cayendo de sus manos con un tintineo. ¡Santo Dios! Mi nieto. Con sangre de su tío. El horror en su voz era un eco de las confesiones de mi abuela, ciclos de secretos que se repetían como saetas en la oscuridad. Yo, con el estómago revuelto no solo por el embarazo, grité: ¿por qué nos haces esto, Elena? ¿Por venganza? Ella negó, pero sus ojos brillaban con un placer sádico. Por verdad. Alicia merecía saber antes de atarse a esta familia sevillana podrida. Alicia salió dando un portazo, corriendo hacia la noche sevillana, sus tacones resonando como disparos en las calles estrechas. La seguí, ignorando los ruegos de mamá, el vientre protestando con una punzada aguda. La encontré en las orillas del Guadalquivir, sentada en un banco bajo los puentes iluminados, sollozando con la cabeza entre las rodillas. Ángela, ¿qué hemos hecho? Ese niño será un monstruo de nuestros errores. Sus palabras me desgarraron. Me arrodillé ante ella, el empedrado hiriéndome las rodillas, y tomé su rostro entre mis manos. No es un monstruo. Es nuestro. Un puente, no una cadena. Pero el daño era profundo. Elena no había actuado sola. Clara, la hermana de Alicia, había acabado en el pasado por celos fraternales, temiendo que nuestra felicidad eclipsara su propia vida mediocre. Regresamos a casa en taxi, el silencio entre nosotras espeso como la melaza de la Semana Santa. Mamá nos esperaba con té de manzanilla y una promesa: llamaré a Carlos. Debes saber. Pero yo la detuve. No aún. Necesitamos tiempo. Esa noche Alicia durmió en el sofá, y yo en la cama de mi infancia, acunando mi vientre como un talismán contra la traición. Los días siguientes fueron un torbellino de confrontaciones.
Carlos, al enterarse por mamá pues el secreto se filtró como agua en grietas, llegó furioso con su novia a remolque. Hermana. ¿Es verdad? Mi semilla en ti. Esto es una abominación. Su rabia era la de un niño herido, amplificada por la presión de su inminente paternidad tradicional. Discutimos en el comedor con platos volando y voces elevadas hasta que los vecinos llamaron a la policía. Fuiste tú quien donó, idiota. Por codicia, sin pensar, le espeté. Él lloró entonces, confesando deudas de juego que lo llevaron a la clínica. Pensé que era anónimo. Nunca imaginé. Alicia, testigo silenciosa, se rompió en la cocina después. No puedo, Ángela. La sangre nos maldice. Tu familia, mi pasado. Todo conspira contra nosotras. Intenté retenerla, evocando nuestras noches en Barcelona, los planes de un hogar con risas y libros. Pero ella se fue al amanecer, en un ave de vuelta a la capital, dejando una nota: necesito espacio. Perdóname, pero este secreto nos devorará. El vacío que dejó fue peor que la expulsión de mi juventud, era la muerte de un sueño tejido con hilos de esperanza. Sola con mamá, caí en una depresión que me confinó a la cama, ignorando las náuseas y los consejos de la partera. Sevilla, con su sol implacable, se burlaba de mí desde la ventana, ferias lejanas, procesiones que desfilaban sin mí. Mamá me cuidaba como a una niña, contándome historias de mi abuela para sanar. Ella amó a pesar de todo, Ángela. Y vivió lo suficiente para verte nacer. Pero el rencor crecía, culpaba a Elena, a Clara, incluso a Carlos. Una noche en un arrebato, llamé a Alicia, pero su teléfono estaba apagado. El silencio era un verdugo. El punto de inflexión llegó en la feria de abril, cuando el bullicio de casetas y sevillanas me arrastró fuera de mi letargo. Mamá insistió en ir, vestida con su traje de flamenca, y yo cedí, con un vestido ancho que disimulaba mi vientre de 4 meses. En la real de la feria, entre risas y rebujitos, vi a Alicia. No era una alucinación, bailaba con un grupo de amigos, su pelo corto brillando bajo las luces, pero su sonrisa era una máscara. Me acerqué, el corazón martilleando. Alicia. Ella se volvió pálida, y huyó hacia las sombras de las casetas. La perseguí, abriéndome paso entre cuerpos sudorosos y acordes de guitarra. La alcancé en un callejón improvisado, donde los faroles proyectaban sombras danzantes. No huyas. Por favor. Ella se giró, lágrimas surcando su maquillaje. Ángela, vine por cierre. Clara me suplicó que hablara con Carlos, que arregláramos esto en familia. ¿Familia? La palabra era un chiste cruel. Discutimos bajo la luna de feria, voces ahogadas por el jaleo. Me traicionaste al irte, le grité. Tú ocultaste el riesgo de Sevilla, replicó ella. El malentendido culminó en un silencio roto por un sollozo compartido. Entonces el alto trao, Carlos, apareció, ebrio y arrepentido, arrastrado por su novia. Hermana. Elena me lo contó todo. No fue donante anónimo, la clínica tuvo un error en los registros. Yo no sabía. La verdad estalló, Elena había falsificado documentos por venganza, manipulando a Clara para sembrar discordia. El ADN era coincidencia errónea, el donante real era un desconocido. El alivio fue eufórico pero tardío. Alicia, procesando el engaño, se derrumbó en mis brazos. Perdóname. El miedo nos cegó. Pero la noche no terminó en reconciliación. En el caos de la feria, un accidente, Alicia, mareada por el vino y la emoción, tropezó en el empedrado, cayendo con fuerza. Sangre poca, pero aterradora, manchó su vestido. Corrimos al Hospital Virgen del Rocío, donde los médicos confirmaron, el bebé estaba bien, pero el estrés había provocado un desprendimiento leve. Reposo absoluto, ordenaron. En la sala de espera, con el olor a desinfectante y el eco de rezos, mamá nos abrazó a ambas. Somos familia, con o sin sangre. El hospital se convirtió en nuestro refugio temporal, un limbo blanco entre el caos de la feria y la reconstrucción de nuestras vidas. Alicia permaneció ingresada 2 días, con monitores pitando como guardianes celosos, mientras yo velaba su sueño, sosteniendo su mano como si fuera un ancla en la tormenta.
Mamá traía platos de gazpacho frío y cuentos de santas protectoras, su fe renovada por el milagro de la supervivencia. Carlos visitó sobrio por primera vez en semanas, con flores de azahar y una disculpa torpe: fui un idiota, Ángela. Pero seré un tío. O lo que sea. Solo quiero ayudar. Elena, confrontada por Alicia vía llamada desde la cama, colapsó en confesiones. Lo hice por dolor, Alicia. Te perdí por mi cobardía, y verte feliz con ella. Me enloqueció. No hubo perdón inmediato. Clara, su cómplice involuntaria, cortó lazos con su hermana, eligiendo la verdad sobre la sangre. El amor no miente, me dijo Alicia con voz débil pero firme. En esas horas de quietud, hablamos de todo, de mi expulsión, de cómo el rechazo de mamá me había forjado en acero y cristal, de su propia huida de Córdoba, donde su padre la había casado casi a la fuerza con un primo lejano antes de que ella escapara a Sevilla. Te conocí en esa exposición y vi mi salvación, murmuró ella, trazando círculos en mi palma. Pero el miedo a repetir patrones nos casi destruye. Lágrimas calientes cayeron, y en ese llanto compartido purgué el rencor. El bebé pataleó por primera vez esa noche, un recordatorio vivo de que la vida persiste, terca como el olivo andaluz. Al amanecer, con el Guadalquivir brillando a lo lejos desde la ventana, le propuse matrimonio. No en una boda grandiosa, sino en una ceremonia íntima en el ayuntamiento con testigos de nuestras verdades. Sí, susurró, y el mundo se enderezó. De vuelta en la casa trianera, el reposo de Alicia fue un periodo de sanación colectiva. Mamá, redimida, compartió más sobre mi abuela, cartas escondidas que hablaban de una vida paralela en Madrid, donde había amado libremente en los años 20, antes de que el peso del honor la arrastrara de vuelta. Era valiente como tú, me dijo mientras bordábamos mantas para el bebé. Carlos, arrepentido, pagó sus deudas y prometió ser el soporte familiar que nunca tuvo. Incluso tía Remedios, avergonzada por sus chismes, trajo dulces de conventillo y un «lo siento» murmurado. Pero los conflictos no se disipan como humo de fogata, dejan cenizas. Una semana después recibí una carta anónima, fotos granuladas de mí y Lucía en el jardín escolar, junto a una nota: Sevilla recuerda. El escándalo renace. Alguien, quizás un vecino rencoroso, había desenterrado el pasado. El pánico regresó y Alicia, aún frágil, lo sintió. ¿Y si nos echan de nuevo? ¿Si el bebé sufre por nosotras? Discutimos de nuevo, esta vez en susurros para no alarmar a mamá. Huir no es la respuesta, insistí. Enfrentemos al mundo como Lorca, con poesía y fuego. Decidimos quedarnos en Sevilla, reclamando la ciudad como nuestra. Alquilamos un piso en el Arenal, cerca del río, con balcones que daban a la Torre del Oro. Alicia retomó clases en una escuela local, enseñando literatura queer disfrazada en textos de Góngora. Yo abrí un taller de arte en Triana, pintando murales de mujeres entrelazadas en danzas flamencas, símbolos de resiliencia. El embarazo avanzaba, mi vientre una luna creciente bajo camisas holgadas, y con él una red de apoyo inesperada, un grupo de madres lesbianas en Sevilla, encontrado en un foro online, que compartían historias de nacimientos y prejuicios superados. El malentendido final llegó en el 7º mes, durante una ecografía. El médico, un hombre mayor de acento gaditano, frunció el ceño al ver a dos mujeres. ¿Quién es la madre legal? Esto complica los papeles. Su tono era burocrático, pero el subtexto hería: invalidación. Alicia explotó: nosotras dos. Ambas. Salimos furiosas, pero el incidente nos impulsó a legalizar todo: testamentos, adopciones conjuntas, un futuro blindado contra caprichos ajenos. Mamá, testigo en la notaría, firmó con manos temblorosas: por mi nieta. Y por la abuela que cayó. La traición de Elena tuvo ecos lejanos. Su familia, avergonzada, la envió a terapia en Madrid, y Clara nos visitó, pidiendo perdón con un ramo de lirios. Fui débil, admitió. Pero veo ahora, el amor de ustedes es más fuerte que cualquier secreto. La perdonamos no por olvido, sino por compasión, esa virtud andaluza de abrazar las grietas. A medida que el parto se acercaba, las emociones se arremolinaban como vientos de levante. Alicia y yo paseábamos por el parque de María Luisa, soñando nombres: Elena, por ironía redentora, o Lucía, por mi primer amor inocente. Sea lo que sea, será libre, decía ella, besando mi sien.
Pero en las noches de insomnio el fantasma de mi expulsión susurraba dudas: ¿podría Sevilla, con su devoción hipócrita, aceptar a nuestra hija? Mamá, notando mi angustia, me llevó a la Basílica de la Macarena, donde rezamos ante la Virgen. No por milagros, dijo. Por paz interior. El alto trao emocional llegó en una tormenta de agosto, cuando el calor ahogaba la ciudad. Alicia, con contracciones falsas, me confesó un secreto propio: antes de ti, amé a una mujer en Sevilla, Ángela. Se llamaba Isabel y murió en un accidente. Por eso huí a Barcelona, el dolor era demasiado. Su vulnerabilidad me rompió, recordándome que todos cargamos cruces invisibles. Somos mosaicos de heridas, respondí, y en esa confesión, nos curamos mutuamente. El nacimiento fue un amanecer sevillano, caótico, hermoso, teñido de oro y llanto. En la maternidad del hospital, bajo luces fluorescentes que parpadeaban como estrellas fugaces, llegó nuestra hija al mundo un fresco septiembre, con el Guadalquivir murmurando bendiciones afuera. La llamamos Sofía Sabiduría, en griego pero con acento andaluz, una niña de ojos verdes como los de Lucía y pelo oscuro como el mío, con la fuerza de Alicia en su primer grito. Mamá, con el pelo revuelto y lágrimas surcando sus arrugas, la acunó primero: eres el milagro que tu abuela soñó. Carlos, convertido en un tío torpe pero devoto, trajo globos y un sonajero de plata. Los primeros meses fueron un torbellino de pañales y noches en vela, pero también de ternura profunda. Nuestro piso en el Arenal se llenó de risas, Alicia cantando nanas flamencas, yo pintando retratos de Sofía con brocha gorda, mamá visitando con ollas de cocido y consejos no solicitados. Sevilla, testigo indiferente, nos envolvió en su rutina: mercados de la Encarnación donde comprábamos frutas maduras, tardes en el Metropol Parasol con Sofía en el carrito. Los rumores de mi pasado se desvanecieron como niebla matutina, la ciudad, caprichosa, nos aceptó en su abrazo laxo. Pero la verdadera resolución vino en un acto de coraje. Organizamos una exposición en mi taller: raíces rotas, lienzos que narraban mi expulsión, el amor de mi abuela, nuestra lucha por Sofía. Invitamos a todos, familia, ex amigas, incluso a Elena, que llegó desde Madrid con ojos humildes. Es bellísimo, murmuró ante un cuadro de dos mujeres bajo naranjos, lágrimas cayendo. Alicia, con Sofía en brazos, le tendió la mano: el perdón no borra, pero aligera. Elena la tomó y en ese gesto, el ciclo de traición se rompió. Los conflictos, esos demonios gay GT que nos habían azotado, se transformaron en lecciones. Mi relación con mamá floreció en confesiones diarias, caminatas por Triana donde ella admitía su juventud reprimida, un flirteo fugaz con una vecina que nunca fructificó. El amor es río, hija, fluye donde puede. Carlos, redimido, se casó en una ceremonia sencilla, jurando proteger a su sobrina rivales como a una hermana. Clara se mudó a Sevilla, uniéndose a nuestro círculo como tía postiza, enseñando a Sofía sus primeras palabras en andaluz. Años después, con Sofía correteando por los patios y una segunda en camino, esta vez con adopción plena, miro atrás sin amargor. La expulsión a los 14 fue mi cruz, pero también mi alas. Alicia y yo, en las noches de verano en el balcón, brindamos con manzanilla, por los secretos que nos liberaron. Sevilla, con su alma de pasión y perdón, nos enseñó que el amor lésbico no es desviación, sino el pulso más puro de la humanidad, vulnerable, feroz, eterno. Y mamá, ahora abuela orgullosa, observa desde su corrala, sabiendo que su hija volvió no solo con un secreto, sino con una familia tejida de hilos rotos y remendados. En el flamenco de la vida, bailamos juntas, taconeando sobre las cenizas, hacia un horizonte de azahar eterno.